Mala ngilamahla sinivusele sinemukele tindzabeni tetfu tasemini letselwa ngumsakato wetitfombe i-Eswatini TV kunguyelesine. Libito lami ngingisamukelswe ngwakakhoza, ngihambisana naye Zamanzi Manze. Kanti tindzabeni tetfu temidlalo lomuhla ngina LinkedIn kule. Kuleti tindzaba tetfu temidlalo lomuhla. Siyavusela samukelisiwe namhlanje kuvusela umbukeli sitawubuka tindzaba tegaluva. Ungazi sike sekunesinqumo lesikhulu lesithethwe inhlangano lengamele umdlalo wegaluva kuleli laseSwatini. Siyabonga kakhulu kule. Manje nginamahle tindzaba temidlalo sitatitfola nase sifikile sona sikhatsi sato. Mabhalane lomkhulu etiko letekuvikela lizinyane umfane Nkosi Sicalo uthi bafuna sitonke tihlangothi tembutfo wetekuvikela titfole lizinga i-ISO 9001 njengemtfolamphilo walombutfo losephocweni. Lizinyane likusho lokhu ngesikhatsi lombutfo uniketwa sitifiketi se-ISO 9001 inkampani yahulumende emazinga i-Eswatini Standards Authority kanye nelitiko letemphilo. Kanti lomtfolamphilo wekucala kutfola leli zinga leli lapha eveni. Mabhalane nomkhulu etiko letekuvikela lizinyane umfana Nkosi Sicalo uthi ngaphandle kwetemphilo live angeke selivikeleke kahle, kungako tibalulekile. We also urge the kingdom and the nation at large to please also still keep trying following to the rules of the COVID-19 regulations, that it's not yet over. Don't think that the COVID has gone down, subsided, it is over. It's not yet over. It's still there, and we are really urging everyone to follow the guidelines, and this will also help us be able to support whatever means we need to give out, and making sure that everyone is still alive and healthy. Lizinyane lithi licela emaswati kutsi achubeke nekulalela nekulandzela imigomo yekuvikela kwandza kwemkhuhlane COVID-19 njengoba nguloko lokutawavikela nasekuvikeleni kutsi live lichubeke libe nekuphetfuka kwawo lo mkhuhlane. Lizinyane ke lithi lo mkhuhlane usengakapheli noma ngabe tinombolo tibonakala ngathi tiyancipha. Umbiko ke logcwele ngalena ndzaba utawutfolakala etindzabeni tantsambama. Dzabeni Eswatini TV kubika Themkosi Mavimbela eNokwane. Liphini landvunankulu Themba Masuku lithi sive semaswati siyayidzinga intfo letasenta sivuseleleke lethemba lekuthi umkhuhlane i-COVID-19 utawuncotshwa kuleli. Masuku bekakhuluma ngesikhatsi amukela ingoma leyakhiwe licembu leSwazi Gospel Singers lekhuluma ngemkhuhlane i-COVID-19. Lemukela ingoma leyakhiwe licembu leSwazi Gospel Singers lekhuluma ngemkhuhlane i-COVID-19. Liphini landvunankulu Impunga Themba Masuku lidumise lelicembu. Amanti lahambako nensipho kuphela, kukhona lokunye lesingakefiki kuko lesibuka ukuthi nako sekuyangena. Sisebenta la sisebenta khona, lo mkhuhlane we-COVID-19 usilethele labanye depression, labanye balethele buhlungu lobutsite, sive sethukile, labanye balahlekelwe ngumsebenzi. Kepha la nichamuke khona kulesikhala sekuthoba inhlitiyo, kuthoba umphefumulo, kuletha sibindzi, kukhweshisa kwesaba, kusekelana, kwekhutsatana. Sicabanga ukuthi lokhu anikakulethi nje lakithi kuphela, vele ngikwesive, ngoba nawuyiva bayihlabela noma ngikuphi, kutaba khona kubusiseka nekwati ukuthi lelifu leli lestorm lesibhekene naso, lesangcotho sitakwendlula sibe sihleli sisele sive semaswati. Lebekadzamelele lelicembu nowankambule uchazile kutsi lempi yemkhuhlane i-COVID-19 lebhekene nelive leSwatini akusasiyo impi yelive, kepha-ke siyalomdzala wetinsuku. Lempi ye-COVID ayisiyo yetfu yaJehova. Kwesibili, yasile prophecy saleni buka mine. Le ngoma isho njalo ukuthi awu saleni buka mine Jehova. Nguloko nje. Bese ke ekugcineni seyithi ke simemetela ukuthi ayibhodle ingwenyama kaJuda, ibhidlike le corona. Lokubhodla ke sine Maswati siyakwati nakubhodla libhubesi kusho ukuthini. Sithi ke lebhubesi lasezulwini sithandaza kusale libhodla lona kuncibilike le corona lese isilimate kangaka esiveni sakaNgwane nasemhlabeni. Ngiloko lesikumemetelako silethe lesithi babe sisayikuthobe usasebenta lo msebenzi. Embikweni lothunyelwe indvuna yetemphilo elangeni langalwesithathu mayelana nemkhuhlane i-COVID-19, indvuna ibike kutsi ba-13 bantu abatholakele nalo mkhuhlane, kantsi-ke emaswati lasawonke lanalo mkhuhlane angu-6455. Etindzabeni ngingiLinkedin Gulu naThemba Shabangu Sembabane. Losabambe kuba indvuna yetekwatisa Manqoba Khumalo sewunikete libandla lilawula tekuchumana lapha eveni i-Eswatini Communications Commission tinsaya letintsatfu lokufaka ekhatsi kwenta tekuchumana kutsi tibe melula nekwehliswa kwentsengo yedatha kute kutsi kube melula kutsi live libambe emazinga emhlaba kutekuchumana. Khumalo bekhuluma ngesikhatsi avakashele emahhovisi aleli bandla eMbabane lomuhla. Nayihlala indlu yabayesikhulu lunga lephalamende lasenkundleni yasekukhanyeni Vincent Hlongonyane lifune kwati kutsi engabe kubangelwa yini kutsi tinkantolo ticashe tinkampani tebameli kakhulu tingasebentisi bameli bahulumende. Lamanye amalunga nawo abutile kutsi ingabe loku kuyinkhomba yekutsi tinkantolo atibetsembi yini bameli labacashwe nguhulumende. Le office la AG inemsebenzi wekuba weku-advise government and naya-engage ma-private firms kunemali ebhadalekako, so yingisiphi lesizathu esenta kusa-choose kusebenzisa private firms over AG, letizathu? Ingabe nginga-assume yini ukuthi i-judiciary iya-doubta i-capability ne-capacity yela office la AG? Nangabe futhi Chief Justice in his wisdom ubone ukuthi the interest of justice would be better served ngoku-engage ama-private attorneys, again there is no bar to that. Kepha-ke mcondzisi, ngikusho lokho knowing very well ukuthi i-concern lana yi-fiscus, kufuneka sithi sikwenta lokho sikwente sibuye nganeno, mcondzisi. Indvuna yetemtsetfo netindzaba temtsetfosisekelo Pholile Shakantu itsi tinkantolo tinenkhululeko yekusebenta ngaphandle kwekuphatamiswa noma kungenelela kwaleminye imikhono yahulumende. Indvuna itsi loku kugunyatwa ngumtsetfosisekelo, noko kufanele tisebentise emaphakelo letiniketwe wona, tingawahlabhatisi. Chief Justice unalo lungelo within the budget, the funds that have been allocated by this very house, to administer the judiciary in the best way he deems it necessary. The powers of the Attorney General, yes, they are very clear, and we are consulta i-judiciary nalolu hhovisi la Attorney General. Ngisengiyeva ukuthi kumbe kunekhala lokubuya kulolu hhovisi laka-Attorney General that the office of the Attorney General would then have the right to object if at all ema-powers alolu hhovisi laka-Attorney General are being usurped by the judiciary. Indvuna itsite itatitsatsa teluleko letibuya kuyo indlu kutsi ingakhosheli emuva etindzabeni tetinkantolo. Tindzabeni teSwatini TV, kubika Themkosi Mavimbela ephalamende. Malanga lamahle, siyacolisa kakhulu ngephambana kwato tinkomishi tefu, kanti indzaba lesiphuma kuyo ngiloyo litiko letemtsetfo, lapho khona emalunga ephalamende sekabute indvuna yetemtsetfo Pholile Shakantu ngekutimela kwehlangothi letinkantolo kutsi luhamba lufikephi, ikakhulu ngoba lusebentisa imali yesive. Emalunga abute lombuto kulandzela kutsi kucashwe bameli lababili etinkantolo talapha eveni. Siyachubeka nato tindzaba tefu. Indvuna yetiko letinkundla David Ngcamphalala itsi solo bacalile kuhambela tifundza telive bahlangana nemalunga ephalamende, uyajabula ngendlela emalunga ephalamende lafaka ngayo imibono nemivo yawo ekutfutfukisweni kwetinkundla telive. Indvuna ikusho lokhu ngesikhathi ihlangane nemalunga ephalamende esifundza saseshiselweni. Litiko letinkhundla nentfutfuko lichubekile nekuhambela tifundza telive ngemhlangano nemalunga ephalamende wekutfola emasu ekutfutfukisa tinkhundla kanye nekuvunulisana lapho kungahambi kahle ngakhona kusasetjentwa etinkhundleni ngekwehlukana kwato. Indvuna yelitiko letinkhundla nentfutfuko David Ngcamphalala itsi kubalulekile kutsi emalunga ephalamende etfule emasu nebulukhuni labhekana nabo ngekwetsembeka kute lo mhlangano ube yimphumelelo nekwekutsi sive sitositakala emimangweni. Silitiko letinkundla sakhe bengathi the standing agenda ecabinet kukhomba ukuthi sifika njani ku Vision 2022 sinalabahlonishwa nesive lokungibo babakhethile. Kufika ke kwaloko kukhulumisana likakhulu ngokubukana i-Regional Development Fund lesithi RDF. Siphinde sikhulume futhi nangayo i-decentralization ukuthi singayenda njani njengoba bahlonishwa ngibona bamele labantu. Lokho siphinde sibuke ukuthi lona le system yethu nje yetinkundla, baleti inkundleni bahlonishwa bayibamba njani, bayayi-understanda yini ukuthi singayiqinisa kanjani kuze kubede lokuba negebhu nesikhala emkhathini wesive nebahlonishwa nahulumende wonke umuntu, sihambe nje sikanye kanye sibheke embili. Lilunga lephalamende lenkhundla yaseshiselweni 2 Strido Mpanza lithi lo mhlangano utosita ekuthenini intfutfuko yenteke ngalokuphelele nangekushesha emimangweni. Nathi siyadinga ukuthi sihlangane, sibambisane, sikhulumisane siyinkundla council, abantu lesibasebenzelako emiphakathini lehlukene. So-ke ngicabanga ukuthi lolu hlelo lolu lwe-Ministry of Tinkundla lubaluleke kakhulu kuzovusezela abahlonishwa nekuhlola nje ukuthi as i-council enkundleni, because lapha kunathi sibahlonishwa, but akusho ukuthi lo mhlangano ngewethu, simelele iy'nkundla lesi esibuya kuzona nekhanseli. Nangilapha nje ngukhuluma lapha kuyimelela induna yenkundla, kubamelele bobuchopho, ngoba ngikhuluma ngama-issues lathinta le nkundla yonke general. Indvuna yelitiko letinkhundla David Ngcamphalala icele emalunga ephalamende ukuthi abavunulise nanabo balitiko lapho abona ngathi kunesidzingo ngakhona. Indvuna-ke itawutsi ingahambela tonke tifundza totine telive bese ihlanganisa umbiko iwetfule ephalamende. Etindzabeni kubika Sifiso Nxumalo, nginasimuva Shongwe sisenhlangano khasi. Inhlangano i-FNB Eswatini Foundation seyikhiphe imali lenganga-645,000 emalangeni letawutfolwa tinhlangano letintsafu letisebenta nebantfwana. Ngekusho kwemphatsi waleli bhange Dennis Mbingo, le mali ihlose kulekelela emakhaya ebantfwana labete batali. Inhlangano yelibhange i-FNB Eswatini Foundation seyesekele tinhlangano letisebenzisana nebantfwana ngemali letawusita emakhaya ebantfwana labete batali lapha eveni labachamuka kuletigodzi letine. Letinhlangano tifaka ekhatsi ye-SOS, i-Young Heroes kanye ne-Nazarene Compassionate Ministries. Le mali itawusita etinhlangothini letehlukene lokufaka ekhatsi kufundzisa abantfwana, kubaniketa kudla, kucinisekisa kutsi bayaphepha ngetemphilo nalokunye. Umphathi waleli bhange Dennis Mbingo uthi kumcoka ukuthi bantfwana banikwe lonke lusito ngoba balikusasa lelive lakaNgwane. Kulomnyaka wekucala sitawukhokha 312,000 emalangeni lotawusita ngale uniform nangekudla. Ku Young Heroes sitawukhokha 282,000 emalangeni, nakhona lo msebenzi uyafana. Sibese ke sesithola sidzingo lebesingakasiboni nasacala le program ku Nazarene Compassionate Ministries, labeta bona bakhala ukuthi nabo banabo labantwana laba banakekelako, kodwa la sivumelane khona ngako ukuthi sitawusita ngama-sanitary pads for lo mnyaka and make sure ukuthi lamantombazana ayakhona lokuthi simo sabo sihlonipheke, bangabe sebahlale baleni nje sebabhulwa nengumoya lobhekaphi. Si ngekubuka kwethu ke ngomnyaka wekucala lesitakwenda lokhu, sicala nga Bhimbidvwane kulomnyaka lesiya kuwo, kodwa lo mcondo uthi le program sitaba nayo itawuthatha iminyaka. Asifuni labantwana kubashiya emkhathini, sifuna kuchubeka nabo sendlule size sibakhulise kubonakale ukuthi umsebenzi wemaSwati. Letinhlangano tindlulise kubonga ngalolu sito, bathembisa ukuthi batawenta siciniseko sekuthi le mali isita ngekunakekela bona abantfwana. FNB has decided to make impactful interventions to the lives of orphans. We are very much aware that when we approached FNB, we had our own thoughts and we had our own thinking of how the support should go. He's grateful to learn that you have considered her to be part of the entities that will reach out to our orphan and vulnerable children at communities. Bantfwana labatawuzuza kulolu sito bangetulu kwelikhulu, kantsi lenhlangano ithi itawuchubeka ngekubambisa hulumende welive ekukhuliseni bantfwana belive lakaNgwane. Tindzabeni kubika Temalangeni Dlamini, namuzi Mkhonta ezulwini. Masipala welidolobha laseSipiki sewuhlangane nalabatsintekako kuleli dolobha lapho bekubukusana khona ukuthi timali temnyaka wa-2020-2021 tingasetshenziswa njani etindzabeni tentfutfuko. Ngalomhlangano bobanjelwe ehhotela lahulumende eSipiki. Meya welidolobha laseSpiki Victor Rodriguez utsi lomhlangano welihhovisi lakamasipala welidolobha kanye nalabatsintekako wekubukisana ngetinhlelo tentfutfuko ikakhulu ngekubuka temnotfo walo lelidolobha. Rodriguez utsi nanoma sebephutile ngenca yekutsi lelidolobha belingakhoni kusebenta kulesikhatsi se-COVID-19 kodvwa utsi lomhlangano uvulele tonkhe tinhlangotsi letitsintekako kwekutsi tibeke imivo yato mayelana neluhlelo lwekusetjentiswa kwetimali telidolobha kulomnyaka timali wa-2020 kuya ku-2021. Bhajethi letinye tato taletintfo tintfo bekufanele tenteke kulomnyaka timali walo 2020 na 2021 tasatsendeke ngoba besimile kusebenza futhi kusuka ngaMarch till lo October beyisolo amile emadolobha angakhoni kusebenza. Kwase sekuyema-ke kuthula ukuthi du sesithi-ke nyalo la sisele khona ngoba COVID ufuzisele lokunye kwaba lokuningi futhi lesikufundzako nale kumele sikubuke ukuthi oh ngoba naku besithi titolo sitawenta lokho nangu COVID sowula kusatawulunga yini ukuthi sikwente lokho noma siqhubeke sikwente vele ngenhlanhla lenhle silethe yona le budget ke la kuthi lesive siphinde sibe nale input ngoba le budget ayisiya masipala yaso lesive sesipika lesive sesipika siphinde sibe nale input kule budget ukuthi leluhla lesithi siyalibuka ukuthi lokhu vele dinto etifanele ukuthi singaqhubeka sitende noma kwema but akuqhubeke kwenteke le budget ke nyalo asale isho ukuthi vele iyavumeleka yini ukuthi ingaphinde iqhubeke nasibuye lesive siphinde sifake lana-ke sihlanganise cishe onke lama-stakeholders laphathelana naleli dolobha lesipiki bude lusele ngaphandle. Lilunga lephalamende lenkhundla yaseSpiki Jabulani Mabuza lithi lidolobha laseSpiki lingandlondlobala kangcono uma linganaka tindzaba tetekuvakasha ikakhulu ngekubuka imvelo lelinayo nekuthi lisedvute nelive labomakhelwane. Lokubalulekile-ke lesikuvetako nalabakuvetako nabo ngiloko ukuthi lidolobha laseSpiki liku-opportunity lengcono kube belingakhona kufocusa kakhulu ngalanga ku-tourism njengoba sathi ukuthi lisemkhathini we-forestry lisetindzabeni lisendzaweni futhi ledvutane nabomakhelwane kungasisita kakhulu ukufocusa kuloko sikubona ngathi yinto lekahle. Lokunye-ke lokusidzingo lesikhulu ngiloko ukuthi siva ngathi kuyadzingeka kuba ne-vocational school kuleli dolobha laseSpiki ngoba ema-vocational schools lamanengi alendansi kubombabane alendansi kubomanzini. Masipala welidolobha uthi lomhlangano nalabo labatsintekako kuleli dolobha uchaza kona ukuthi sevele imisebenti yentfutfuko itawucala kantsi-ke live lakaNgwane njengoba liphokophele kufinyelela kulamanye emave latfutfukile ngemnyaka wa-2022 liyatikhandla kucinisekisa kutsi tentfutfuko nenhlalakahle yesive emadolobheni tihamba embili ngekusebentisa litiko lelibuke tindlu nekutfutfukiswa kwemadolobha. Etindzabeni kubika Phumaphi Msweli naZodwa Dlamini eSpiki. Manje kulamahle sitawubuyela kuyo indzaba yetfu lephatamisekile yelitiko letekwatisa. Losabambe kuba indvuna yetekwatisa Mancoba Khumalo sonikete libandla lilawula tekuchumana lapha eveni i-Eswatini Communications Commission tinsaya letintsatfu lokufaka ekhatsi kwenta tekuchumana kutsi tibe melula nekwehliswa kwentsengo yedatha kute live libambe emazinga emhlaba etekuchumana. Khumalo bekakhuluma ngesikhatsi avakashele emahhovisi aleli bandla eMbabane. Losabambe kuba indvuna yetekwatisa nekuchumana Mancoba Khumalo lomuhla uvakashele libandla lilawula tekuchumana lapha eveni i-Eswatini Communications Commission kuyobuka kusebenta kwaleli bandla nemisebenti labayihlelile balibandla nekuthi uhulumende welive laseSwatini angalibambisa kanjani cinisekisa ukuthi liyayifeza yonke imigomo yalo. Indvuna ibese iniketa leli bandla tinsaya letintsafu lathi kumele leli bandla litisebente lokufaka ekhatsi kuchubeka nekwehlisa intsengo yedatha kute lonke liSwati likhone kusebenzisa tebuchwephesha kamelula. Yekucala kube ukuthi i-price yetincingo nedata sicela nje ichubeke yehle. Siyajabula ukuthi siyehle nga-60% kule minyaka lemithathu, nalonyaka sibonile labanye behlisa nalabanye balandzela behlisa. Sikholelwa ukuthi basengachubeka. Kwesibili ke sikhulume ngenzaba ye-universal access, kwekuthi bonke abantu eveni bathole kwekuthi noma ngabe ukuphi, makuthiwa nje awu lokhu kune-COVID, bantwana esikolweni emazombizwa abakhona ukuya esikolweni, kepha sekufuneka ukuthi bafunze ngetincingo kube. Kwesithathu ke ngilolo sithi infrastructure, lokuthi mhlawumbe lo mgogodla waletinsambo letenta ukuthi ifike le internet lapho ifuneka ukuthi ifike khona, etinkundleni, mhlawumbe etibhedlela, nato tonke tindzawo lapho kufanele ukuthi kufike khona, ukhona yini, kuyaphila yini, futhi usezingeni lelingiwo yini. Umphathi lelibandla Mvila Wempi Dlamini ubese uveta imisebenzi labayihlelile balibandla letawusita ukuthi live libambe emazinga etekuchumana emhlaba. Lenkulu ke lesicetha kuqela nje nahulumende ukuthi asivumele ukuthi sibe mahlahlandlela kuyo indzaba ye national addressing and postcode system. Nitawati ke nonke malangeni ukuthi la Eswatini sisabe kusanetihlahla, kuba inkinga ke mhlazo ukuthi uyabuyela isihlahla sebasijuba. Indvuna ichubeke yadvumisa lelibandla ngemisebenzi lemihle leliyentako, lokufaka ekhatsi kuphasiswa kwemitsetfo letsintsa tekuchumana, lokufaka ekhatsi nalolo phasiswe elangeni layitolo i-Cyber Crime Bill of 2020. Imvuna ithi lelibandla limcoka kakhulu ekucinisekiseni ukuthi liphupho lelive leminyaka wa-2022 liba impumelelo. Etindzabeni teSwatini TV kubika Samkelisiwe Khoza ngaFabrice Msonera eMbabane. Kusuke umsimbo lomkhulu esiteshini semabhasi enhlangano kulandzela ukuthi bachubi betimotolo tekulayisha sive bangaboni ngaso linye. Uma lo msakato ukhulumisana labanye bachubi baletimotolo bavetile ukuthi bahishene ngesizafu sekuthi labanye baba basatihloniphi tivumelwano leteluhlelo lekutfutsa labavumelana ngato kulesikhatsi live libhekene nemkhuhlane i-COVID-19. Uma sikhulumisana nasihlalo wenhlangano yabosomatekisi basenhlangano Thabani Nhleko, uthi bayinhlangano bayawekhuta umoya wekungasebenzisani ngekuhlonipha. Njengoba nifika nje nikhanza nibona irenki bese ivalwe ngitotimoto nemabhasi akasakhona ukungena. Lamajangi benesikhashanyana nje nanawo nyalo atibika letinkinga tawo, asho ukuthi inkinga ikamanzini. Bakhona kusuka enhlangano babheka amanzini, afika amanzini abakhona ukurithena babuye enhlangano, bese bayahamba bawuzama apha emhlaleni sebabacosha ke nyalo. Nanabo sebathi hawu ngete salwa emtini yebantu ekuhambeni sesitawulwa ngasekhaya kanti sebenta kuqala. Yona inkinga because letimoto kamanzini lesikhathi sanyalo tiningi kakhulu, ting 17. Kulo 17 sothola singalanga kuhamba about 3. Timoto letiningi setikhanze igcwele la emigwaqweni tifuna labantu. Selimile ke leli line lapha ngaphansi. Lesikucela komanje ku-meeting ukuthi nje bakhulumisane lama owner order because lesikubuka ke ma owner lanhlangana kavani order lesesibuka. So nyalo besicela nje ukuthi bahlangane bonke nema owner kamanzini. Lokho silimata kakhulu ukuthi asisakhona ukureturn kamanzini. Kamanzini sabablokile emhlaleni, makhombetha akasakhona ukulayisha le emhlaleni. So inkinga lapha ngilenzaba ye-COVID ukuthi bathi COVID seyiphelile. So bantu sebabuyile imoto atsale kubuya to. Lokungasile lesibuka ukuthi thina hey akulayisheki kude labantu. Angisho bathi lamanye ama owner ngiDecember abantu sebaningi but still bantu asibaboni. So let moto lokusebuye tonga kusasebenteka. So thina sikhala ukuthi sicela sibuyele sigroupane sitokhona kusebenza because nyalo sisasebenteki sanhlobo. Inhlangano yabosomatekisi basenhlangano seyibite umhlangano lobhekeke ukuthi uphume nesisombululo salencabano lekhona. Lo mhlangano utobanjelwa khona inhlangano emahhovisini alenhlangano ngentsambama yangalesine. Etindzabeni kubika Sifiso Nxumalo nginasimuva Shongwe. Sisenhlangano eRenkini. Malanga lamahle solo sikude tindzaba tetfu tasemini kanti kulesikhatsi samanje sitawuya etitolo nasibuya netindzaba tetfu temidlalo. The more pretty dresses, the merrier. It's the season to sparkle in character dresses for girls, only $99.99. And for baby girls, just $69.99. Why pay more this Christmas? Get more in store this festive. Life's better with Pep. We praise kuleliviki sikuphathele Sithembiso Dlamini. Gugunyalo. Kanye nafakazi Samuel. We praise to God be the glory. Bukele nguvusele ngwamukele tindzabeni temidlalo libito lami nginguLington Gule. Mengabeli wenhlangano yeGaluva kuleli Albert Mhlanga uthikele inhlangano sesinqumo lesikhulu sekumisa ke yonke imidlalo lemikhulu yeGaluva ngenxa yemkhuhlane iCovid-19. Mhlanga uthi imidlalo letawuchubeka kwamanje imidlalo yeBusiness League kude ke kufike inyanga yaBhimbidvwane eminyakeni lodako. Imidlalo lemikhulu yalenhlangano ifaka ekhathi iRoyal Swazi Open, iMbabane Open, iUbombo Open, iUsuthu Forest Open, iMananga Open naleminye. Kanti kubheke ukuthi ibuyele nakucala umnyaka wa-2021 kule nyanga letako. Ngekusho kwamengameli walenhlangano Albert Mhlanga kwanyalo kusachubeka imidlalo yeBusiness League kuletinkhundla letehlukene. Kodwa ke imidlalo yema national events sayimisa ukuthi sesibone isimo siqale kahle nga January 2021. So shothi nje besemile nje imidlalo yema opens yabo Swaziland Open or Eswatini Open onke lama imidlalo emikhulu le grade ngawo badlali beyimisiwe until sicale nga January 2020. Kusho nga January nje siyo the first one nje lesiyodlala i Royal Swazi Spa Open itaba nga January. Then ke bese siyiTembabane Mhlambanyathi bese sichubeke nala wonke lama emakhosi kuze kuphele nga November uma sesigcina nga Akulokunye Mhlanga ukhuthaza abadlali belikhethelo ukuthi bachubeke bangenele imidlalo yeBusiness League banyusele izinga labo kude ukuthi batikhanze balungele nakufika isikhathi sekumelela imidlalo ngaphandle. Etindzabeni kubuya lungelela Magagula umbiko ohlanganiswa nguFabrice Musonero eMbabane. Itokete imidlalo bonkosi lebesitibuka nyalemini lete Galuva Samuel. Siyabonga kakhulu kule siyabona amakhesi emkhuhlane iCovid-19 laveni kule ahle abamancane ahle futhi aphinze akhule siyabona umdlalo weGaluva basi bayimisa imidlalo yabo lemkhulu ngenxa yawo lomkhuhlane. Ngicabanga sibahamba kunako ukuthi kwathiwa vele nasingena kuDecember kutawuba nale second wave. Nasivakela ama epidemiologists athi ayawunaka kahle lesimo mhla ka 14 15 December ngilapho ke labantu abese bayasichazela ukuthi sesingenileni kule second wave noma kuhamba njani, but uyabona vele khona sake I think towards the end of November khona sirekhode khona over 60 cases in one day phinde siyo record about 3 itolo bese 13 so uyabona lo singenteka kube vele iyangena le second wave. Siyabonga kakhulu Makobana. Mala kulamahle behle setona tindzaba tasemini siyathemba sinitfokote kakhulu kuhlasana nathi chubekani iphephe kuwo umkhuhlane iCovid-19 isale kahle.